Ia da·o angni mikkango nikenggipa lake ba pokrikon re·baenggipa 2 December tariko fishing competition ong·atenga. Ia biapan Bildengwari, Dobakol, Bajengdoba, North Garo Hills ong·a. Area gimikan gona gita nang·maia. Side gimikan maming neng·nikani dongjawa. Asongchake gona, gimik dake gonan free ong·aia. Anga re·wilwileba mesokatenga. Na·song nikatna gita man·gen. Skangba changsa ong·ataha. Aro gnigipa changna ia bilsi ong·ataenga. Da·al na·tok watna gita am·enga. Na·simang na·tok watakoba nikanggen. Baita quintalrang na·tok wata, uarangkoba nikanggen ne, ripengrang. Sachibakoba na·simang nikatna gita man·gen. Ia ka·machibakde uan apalbata. Chiptosa pokri. Bigro ro·a, apalaba kra·gitan ong·aia. Na·tok watakoba nina bang·en re·batokjok area-ni manderangba. Gari ge·sa sokbaha ian na·tok watna gita. Mai mai na·tokrangko ra·baa da·o nina gita am·enga. Na·tokni size-rangde namnamane, ripengrang. Iba chel·achako ra·baani gimin on·tisa nom·a gita dakaha. Ian skanggipa garini na·tokrang. Ado, ado, ado. Ado, ado. Iarangbaniba na·tok size namane, namane, ripengrang. Gnigipa gari sokbaengaha ian. Oxygen on·ande. Maria ore. Garion oxygen on·esa ra·baenga. Ia indakesa ra·bane, ripengrang ne. Iano baita quintal, quintal 7, quintal 6, quintal 8 dakerang man·ana. Tip top ra·bade. Gnigipa garini na·tokrang ne, ripengrang. Ian skanggipa changna tuengaha. KG 10? 10 KG, 10 KG, 10 KG. 10 KG. De, de, de. Hai. De, hai. Galottai. Galotaibo, galotaibo. Ya, hai, ripengrang, watatenga. De, watatenga. Oh, dala, dala. Pangpa galona chingjok. Yo, dala iba KG 2 atharo kan, KG 2. De, de. Yo, dala, dala. Ya, tip top, tip top. Na·tokni size-rangde. Gnigipa changna choenga. Gnigipa watatenga. Gittamgipa changna choengjok. Ni size sama nama. Baita ong·a? De, kasne, kasne, kasne. De, watatengjok. Gittamgipa watatengjok. Ia brigipa. KG 2-ni dolar. KG 2, KG 3 dakgiparang. Hobo. Pakataibo da, da, da. De, pakataibo da, de, pakataibo. Ong·ainok, ong·ainok. Dal·dala, dal·dala. Oh, tip top, na·tokrangde. Ia bongagipana choenga. Bongagipa changna choengjok. Eta kg wacham. Ami arpuni barne. Ia nibo na·tokni size-ko. Bongagipa ba. Oi, bongagipa. Ia bongagipa changna choengjok. Nikko ma·siaba tarikan. Kasni, kasni, kasni. Zero kasa, zero. Oh, tip top. Ia dokgipa. De, jako watbo, jako. De. Ia snigipa changna. Snigipa changna. Snigipa changna. Ian snigipako toatengjok. Snigipa watatenga. Na·tokba dal·a dal·a. Ada KG 7 gram. 12-ni ripeng. Bildengwarini. Na·tok ong·aide Bildengwarini. Ia chetgipa changna. Asni. Chetgipa changna ne. KG 11 gram 800 ne. Ia skugipa ne. Changsku apengjok iaming. Ani ong·gen lak dokara. Sijengjok. Ia chikinggipa changna. KG 9 gram 300-na ne. KG 3 ne. KG 3 ne paisi dong. Ia 11-gipa. 11-gipa changna toengaha. Dal·dala donga inode. De prize na·tok ne. Oh, prize ada saya dang dai. Prize, prize, dangor, dangor. Oh, dangor, dangor. Ia, 12-gipa changna watengaha. Na·tok size nama nama. De, hatta sa. Ia, kg 14 ga·aka iano. Baitamang ong·gen kg 14-o mangsa? Ka·sni, ka·sni. De, pakataibo, pakataibo, manggni. Pakataibo, pakataibo, pakataibo. Pakatai. Ru·uta. Manggittam. Video agre ru·uta. Mangbri, mangba, mangdok, mangsni, mangchet, mangsku. Mangsku kg 14 ong·a ne, ripengrang. Gari ge·sani dian. Gari ge·sani dian last ne. 3 kg 900. Gari ge·sanide matchotaiaha, ia gariniko na·tok watna am·enga. Ian gnigipa garini skanggipa roengane. De, de, pakataibo. Ini tonton mane. Ian gnigipa changna toengjok. Thor, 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 thor. Jadi ia gnigipa garini gnigipa me·dik. Kg 11, 11 gram. रुक रे, অলপ টাইম रुक ना। Kg 11, gram 100-na ne, gnigipa. Ian gittamgipa changna toengaha. 18. 18, 18. Kg 18-na. 17, 17. Kg 17 ne, ia. Kg 17 600 ong·ana, da·o name weight ka·ataia. Brigipa changna. 10 kilo লিখো আমি দে। এখানে কি দে না, নেটটা দে না। Size nama nama. Kg 22. Kg 22, gram 500. 22 ata. Bongagipa changna toengaha. Bongagipa. Kg 14 gram 800-na. Ia dokgipa changna watatengaha ne, ripengrang. সারাদিন ওজন করে থাকি। এরকমই দে। 25-na ne. ধর, ধর, ধর। দে, দে, দে। Snigipa changna watengaha ia. Tangaigen. Kg 19. Beta changpe da. Snigipa kg 19 watatengaha. Ia chetgipa. Kg 22, gram 200 ia. Chetgipa. Ia skugipa. Skugipa mo? Dal·a donga ia. Kg 18, gram 200 na. Skugipao. Ia chikkinggipa ne. Chikkinggipa. Baita? 16,200. Kg 16, 200. Ia 11gipa. Ia 11gipa. 11. 19, 900. Ia 12gipa. Ia 17 ata. 12gipa. Ia 18gipa ne. 13gipasa ne. रुक तो। Kg 15, 700 na. Chang 13gipa. Ia 14gipa. 13 kg 600. Kg 13, gram 600. Ia 15gipa. মৰিব ৰে, মৰিব, এই নেকি? মাৰি দিলে। নমৰে, ইমান নমৰে দে। Kg 16, gram 200 na. 15gipa ia chang·na watenga. জল, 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 জল। পেলাই দে। Ia 16gipa chang·na. Kg 15, 500. Ia 17gipa. আস্তে, আস্তে, আস্তে। San, san. Kg 20, gram 400 na. Ia 18gipa. Keji 13 gram 500. Chang 19-gipa. Keji 14 gram 800. 19 atgaba. Ia 20-gipa. Keji 15 na? Ia 21-gipa ne. Baita keji ong·gen ma·sibija. 22,500 ong·ona, ia. Late boro, late night. Ia, 22-gipa. Changna toenga. Keji 10 gram 800. Ia, 23-gipa. 23. Ia. Keji 22,400 na? Ia 24-gipa. Keji 12 gram 500. Chang 24-gipao. Bye bye. Ia chang 25 gapengaha, gapengrang. Keji 15,500. Ia 26-gipa ne. Keji 14 gram 700. Ia 27 mo. Ia 27-gipa. KG 18 gram 900. Ia 28-gipa gapengaha. শেষ নাকি এটা? KG 10 gram 500-na. Ia 29-gipa. Chang ong·engaha. Na·tok joaoni gnigipa gariniko. আচ্ছা। KG 19 gram 200-na. Ia 30-gipa ne. Chang 30-gipa. KG 19, chang 30-gipao. 1 minute হারবে দিলাম, আরো 2 মিনিট দেরি। Chang 31-gipa. KG 19, gram 800. 32-gipa chang ga·akenga. KG 9 gram 200. Ia 33. 20 কেজি 6 ভাই। 20 কেজি 700 গ্রাম আছে। ওই 700। KG 20 gram 500. 34-gipa. 8 কেজি 200। KG 8 gram 200. Gari ge·sani bewalan ong·aijok gnigipa gariniba. Aro dongakon dongkuenga, tona nanga. 35-gipa ia. 1100. Aro dongkuengana. Chang 35-gipa gapengjok. KG 11, 7 gramna. Ian dongenggipa ian Bildengbari Do·bakol East Garo Hills Fishing Competition-ni main organizer ong·a. Anga nisoenggipana mingsa minggni bisongni ku·sikoniko agananiko knana gita sikenga an·ching. Skanggipa angni sing·anide indake ong·gen. Na·simangara biaprangkora badita inch dakerang sakpraknara on·na gita miksongenga? Iakoba nisoenggiparangna aganatode mitelbegen. Mitela, chinga ia biapko sakprakna inch 15, 15 ka·e gimikkon on·na dake chanchiengachim. On·bo on·gen daken. Inch 15-an donaha. Ukon dakaigenok. Inch 15-na chinga gimikkon, gimiknan ia daken tarigen. Tarigen mo? Tarigen. Gnigipa sing·anide indake ong·gen. Na·simang biaprangkoda mai tarikoni aro mai bajirango biap an·tangni namnikgiparangoda ra·na ba ticket pala uarangkoba sulsul aganatode nambatgen gita nika. Fishing-ara December 2 ong·enga jokona mo. Salsana skang chinga 1 tariko, December-ni 1 tariko, uno chinga 11 bajioni ticket-kode on·na chanchinga. Gimiknan ua somoion apsan 11 bajioni on·aigen, gimiknan darangnaba maiba jo 11 bajioni 1 tariko chinga on·gen ticket-kode. On·gen mo? Oe. Biapkoba mai bajio biapkoda? Biapko tapna mani? Oe, tapna. Tapna manide chinga jen salo ticket on·aha, unosa tapna man·gen. Oh, acha, acha. 11 bajio jen salo chinga ticket on·aha, unoni ticket man·ahode tapna on·aigenok chinga. Dakemung ino na·tok gitchamrangba dongama? Ia, na·tok gitchamde skangni original-ba donga, unbaksana chingna skang ma·manga Agosto mija ong·atgipa. Bisong quintal 8 kg 17 bata ine agana ino. Mo, unoniko bihanoba bata man·angen quintal 3-rang man·angenaba donga, indiba bangki dongaenga da·ongba attamrango chinga alenga mo, attamo cha·enga, cha·e roako nikaenga, aro da·o chinga quintal 8 watnani da·al chanchiachim. Indiba da·o chinga wataha, chingni je aganatgipa quintal 8-ko tiktak ra·bana man·jaha bisong. Quintal 7 kg 9. Kg 9-ko bisong da·al watanga. Da·o quintal 1 nangdapenga chinga ukoba watgen. Watgen mo? Watgen. Chinga uko watchongmotaigenok. Jena chinga ku·chakaha, quintal 8-na chinga ku·chakaha, ukode chinga watchongmotaigenok. Da·al bisong quintal 8-ko na·tokko aganatachim, indiba quintal 7 kg 9 gram 8-kosan ra·bana gita man·aiha mo. Oe. Acha, brigipa sing·anide anga indake ong·gen, aro da·ororode dake dengue dakgipa manderangba saksa sakgni ong·katenga. Oe. Ua indakgiparangko champengna gitara na·songa maiba solution-rangkode ra·baengama? Jekai flex ong·a ba maiba dakgipa unique indake champengatanirangko dakna gita na·simangara maiba dakgiparangkode participant-rangnara ra·baengama? Iakoba aganatode, talatode mitelbegen. Chinga ian pakde, flag-kode flag songtelaigen. Mo, ia number 1. Anikode plus aro jerangan iano fishing ka·enggipa. Uarangna chinga dingtangmancha boundary-koba on·na am·enga. Gipin public-de napna man·jawa ne uchimo. Acha. Volunteer-rang tight ka·gen. Khali helper saksa man·gen. Anikode uan fishing ka·enggipasan man·aigen, na gede gipinrangde napnani kattan dongjawa mo. Volunteer-rang tight ka·aigen. Gipin baranggani na·tokkoba, re·baanikoba chinga uarangkoba jerangan man·ahachim uarangkoba chinga committee-ona sakprak sakprak daken dilanga gita dake chinga arrange ka·enga dake chanchinga. Boundary gimikkon chinga kagen iako. Ia, jedakode public-ba napna man·jawa aro gotogiparangna free ong·gen. Man·gipana ba jean man·enga chinga unade flag-ko songe mesokaigen. Acha. Dakemung bon·kame sing·anide angni indake ong·gen. Na·simang parking-rangna da·ode district administration-ni gita meter 500-ni maibarangosa parking-rangko donna gita aganenga. Acha, na·simangara parking-nara dingtangmancha biaprangko tarisoarangba dongahama? Aro unbaksana toilet-rang, tuchakani, bamchakani dakarangko? Chinga ukode tari man·jok. Parking-nade chinga ia gimik side-o chinin dal·pet mo. Uko chinga on·enga. Dakenba da·o bian bebe iade National Highway-oni on·sia sepanga, indiba 500 meter radius-de ong·aigen. Ua chini PWD-ni gitaba 5 meter radius ong·aigen. Ua gimikkon chinga isapenba da·o DC-naba information gimikkon on·enga. Aro copy through chinga PS ianaba police station-naba on·gen. Aro MS iana chinga current jakkalenga ua gimikniba on·gen. Ua gimikkon chinga dakengaha. Aro semanjok khali da·o mamang holder mamang nasi senge dongenga. Unbaksana da·o latrine-nade chinga tarisoenga. Latrine-nade chinga je public maibagipanaba skang maiba ong·oba da·o chingaba nike chanchinga jekai gipinrang daka gitan chingaba latrine-nade tariaigen. Aro tuchak bamchakna mande chinga dingtangmancha ge·sa uno skul nok donga. Uko chinga arrange ka·enga. Ukon ka·gen, arrange ka·na. Aro jerangan uno tuna sikja ong·oba iano rona sikgipaba de, somai singkarini suriarang alamala on·a. Iano tent dake chinga tariatgen. Oh, acha, acha. Unoba tuna sikgipade tuaichina man·aigen. Ba uno tuna maiba gijagiparangde skul nokchiba re·angeba tuna man·aigen. Ukode chingade nike tarisogen. Re·bagipa sakantina. De, mitelbejok ne. De, mitel. Isapenga, beta mancha na·tok bata. Last, jamano last 166 donga. Oe, aro 77.1. Chandime nimingna da·o gari ge·gniko chandimaha. Da·ode quintal 7, kg 9, gram 7 ga·aka ge·gnio. Bisongko intel chet watna gita tik ka·achim, indiba maiba ka·e gario na·tok ra·baanirang short ong·aha. Ja·mano quintal 1 ba quintal 2 dakerang watapkugenkon bisong. Ja·mano watapgenchim ong·ode, video-o an·ching update-rangko niksoaigen. Iba da·alde quintal 7, kg 9, gram 7-san wataiaha ne, ripengrang.